What is up, guys? My name is Rikshan. Lijep pozdrav svima i dobrodošli u novu epizodu na Minecraft Lucky Islands, da. Danas je sa mnom Luka. Luka, pozdrav YouTube. Pozdrav YouTube. Da. Pokušat ćemo ovog puta dostići, to jest pobjediti barem u jednoj rundi, pošto prošli put u prošloj epizodi baš i nije bilo jednostavno. Tako da, ajmo kušati sreću ovog puta. Evo nas na mapi Hell. I opet imamo curu u timu. I opet sam zaboravio kit. Odlično. I ja isto. Ajde ti uzmi hrane. Ti hrane, bacio sam ti hranu. Evo radim drva. Evo ti tu. Uzmi. Ha. Čuj ga. Ha. Slučajno sam si uzeo malo previše, evo ti leather pantsa. Evo tebi jedan mač. Jebote, šta će mi? Slučajno sam za višak. Idemo preko. Aha, samo malo. Di ćemo, koje ćemo, točnije? Kojom, hoćemo na onaj otok tamo. Da, idi. Aj ti gradi, ja. Nemam dovoljno. Čekaj, skoču. skoču. Možeš skočiti dole. Ho! Evo ga, tu je, živ sam. Dobro, skoro sam je umro. Gađaju mi shifter, jel? Jel ima kako se zove? Idemo preko. Da. Koji tip ima most. Ja, koji cigane, vidi šta je A napravio. kakav most? Čekaj malo, idem na... Biž. Možda Idi dole u shifte. mine, idi u mine. Možda shifte, da, i možda... Di je mine? Tamo je. Dole, imam, napravit ću nam svakome diamond mač. To, odlično. Jel imaš možda, imaš nam možda... Crafting table? Da, tu dole da doneseš. Evo ga, tu kod mene. Evo ga, iza tebe. Donesi ga dole, brzo. Iza tebe. Čekaj sekundu, imam pun kurac diamonda. Ne mogu se snaći. Okej. Bravo. Hoćeš. Svaka čast. Vidi pokraj tebe. Šta je pokraj tebe to? Šta je to? Rupa, bravo. Evo ti diamond, imam diamond. Evo ti diamond, ja ću za diamond, evo ti. Neka, ajde, idemo, ja idem. O kakav fail. Evo tu imaš diamonda još. Napravit ću sebi. Samo sekundu. Imaš i tu, evo ti, gledaj. Ovdje, evo tu. Easy. Tu neko puca. Da, neko puca, prolazi brzo most, pređavi most. Dobro je, prešao sam, živ sam. Tu niko ne shifta, tu nikoga nema. Pa je. Evo ti blokovi, dođi vam. Evo ima ovdje most. Ajmo ih riješiti, ajmo. Sad ste moji, gotovo je, šta ste živjeli ste, blokova nam treba. Tu, ovdje gradi. Imam ja blok, evo. Brzo, gradi, ti gradi. Evo ti gradi. Ja. Da. Graditelj. Riskiraj mene, je li toliko pao dolje upravo sad neki? Nije, ali trojica su tu, aj napadni, kojih je? Viš da nema pojma, glupiš, Ajde, ulazi, ubijaj. Ovaj je easy, moje, nije moje. Preračunali smo ih malo. I evo nas na mapi Hell. Danas se, kako će ovog puta biti dobro, Kit Miner smo selektirali i krećemo u nove pobjede. Let's go. Dobro, može moje. What? Ok. Ajmo. Hoćemo ići majnati odmah ili? Ti kreni majnati, ja imam hranu ovdje, uzimam hranu. Pust meni jedan. Čekaj, tam si uzeti... Ej, pa jesi si uzeo koala? Jesam. Jesi, dobro, onda si stavio unutra, pošto ono je moj bio. Okej. One sam nisam sebi. Trebaš hrane malo, evo ti malo hrane. Naravno da treba, kako. Ajmo ljudi moji, idemo, skupljajmo.
Radi, brzo. Sve sam ga razumio. Čuo sam nešto blok. Da, to je nešto vezano za blok. Queen Meda Boloques. Si. Blokves, je. Si, da, bravo. Si, signoro. Ne boj. Da, signoro. Si, signoro. Signorita, hola. Može, prijatelj, to. Skupljaj ti drva, dobro će meni doći. To je to. Spider-Man. Let's. Ajde da si ja napravim helmet pa idemo neki. Helmet. Ja isto trebam helmet, još mi fali para. Evo ja, 5 imam. Treba most Da sagraditi. se barem može napraviti armor od drveta, šta je kako bi to bilo dobro. Drveni armor. Pa to bi čak to. bilo dobro. Ej, daću ti ja strength, pošto imaš diamond match, uzmi. To će biti ubojito. To će biti ubojito. Ako ne dobijem ovaj meč, onda stvarno je ono strength nema. Eto, i onda. Imaš možda jedan viška diamond? Treba mi za mač. Da, evo, upravo baš imam iza tebe, brzo. Malo. Nadam se da ovaj nema bov. Ili ga bar ne dobi. Neće, dobro je. Čekat ćete da sagradiš pa ćete napustiti. Da, a ne brini, znam ja stakle. Sad ću ja nju sa Harvinom, samo da se prebližimo, s ovim potion. Znam ja kako to riješiti. Evo je, Oho! slime. Bacila ovo slime. Ovo je bilo blizu. Pičku. Idi tamo prema, ne ljubiš. Je! Ja sam je ubio. Mislim ti si ubio. Krvavo ti I ja sam isto pleme. pao. Joho. Evo nas na mapi party. Da, uzet ćemo ovdje kit da vidimo šta imamo. Kit. Ja sam uzem enchantera. Dok se ja sjedim, izgubim i pravo na kit i na sve. Dobio sam bow, ma to je to. A ja sam dobio kokoši. Da, kokoši. I bolje išta nego ništa. Da, evo i još sam i zemljačak dobio. OMG. Čuješ ti to? Ja imam bow, ajde se graj da gađamo u onom timu. Imam ja bow, isto. Ja imam onaj eksploziv. Ovo više nije Lucky Islands, nego je Horror Islands. Unlucky. Horror Islands. Padne mi diamond tipik to. Bravo. Ako imaš mač, možda ja mogu enchant. Ender perle. Imam 3 ender perle, dođi dole, di si ti, halo. Idem preko. Skroz gore sam popet. Evo, sad ću doći dolje. Šta tu? Dobio sam tools. Ima voda. U jednog sam izbacio. Eto, kako sam ga... Pitanje je samo kako doći dolje. Šta je bilo? Shit. Skoro umro. Ovo nije bilo dobro. Ja, kako dam sreću. Dobro je, uzeo sam Dobijem sve iteme i umrem. Umro si? Pa da, dobijem sve iteme, pogodim jednoga, zaselim se i ja padnem. Koja karma je. Karma level 1000. Ajmo, dobro, ostao sam solo, ljudi, idemo. Vidi, Lucky Block slobodan. Potione sam dobio. Potione, OMG. Odlično, bit će ovo dobra igra, dobra partija. Mic. Dolazi rikšica mali. Sad kad me neko bone step... Sad kad padne, ja ću... polako. Ovo ima killauru, ovaj JP Gamer ima killauru. Lijepo. Ali svejedno imam šanse za pobijediti, bar neke. Aha. Nikakve. Isto kao što će jebate i Jessica Alba. Ajde sad, idi, dobio je. Sad gledao. Ovo je bilo dobro. Parkour master. A ne. Aj ubio ovog tamo, vidi ga preko. Ček, Vidi ovog. Gdje mi je van? Imam mač. Ubio ovog Mr. Belikosa i pazi, evo tu, ubio. Moj si.
tako? Ne. Ma čovječe, mrš. Kako me živciraju. Ja ti je lijevo, nemam pojma da li je tvoj ili njihov. Lijevo ti dolazi. Trči Lijevo. prema tebi. Desno, desno, ne tamo. Leđa, leđa. To nije moj. Pa ubi ga. Ti s mene mislio. Pati. Od moje ruke. Ne. I bolje ti je. Još jedan će ti doći leđa, mislim vi ga tamo. Ne tamo, nego tamo. Sharpness 1 je imao. Šta sam Je li ona cura s tobom u timu? Ne. Evo ubiju. Sad ovo. What? Ja gledam čovječ. Ja, kako letla je. Ja gledam kad skače dolje, ja ono, what? Evo, ima, taman su za mene stvorili to. Sad ćemo malo popiti potion-a. Malo bombardiraju. Jedan tim ima enchantani sword i drugi tim ima enchantani diamond sword. Easy peasy. Da, jedan tim ima bow. One shot, one opportunity. Još jedan ti je gore enchantani diamond sword. Kako to nije ubio? Kako? Što imaš strength? Da. Ja gledam šta je ovaj... Kill Aura, imaš još jedan strength je exploding bow. Di je? Šta? Na poruku. Koliko hrane imam. Sad sam pobacao hrane i hrane. Leža, ubit će te. Ti s mene mislio. Čuo sam nešto kako je krenulo i samo na input ono... znaš kako mi srce ide sada, tuf ono. Usro sam se, ali on ne vidi da sam... Ima enchantment. Evo krenuo pre meni. Evo ga. Ima strength. Više nema. Kakav rek. Ovo je 4 komada. Tu je... Ovo nek ostane, to mi ne treba. Di je taj lik? Jedan je ispod tebe. Ispod mene? Ispod tebe radi, tamo u majnu. I pazi, možda te stjerao neku ruku. U majnu će to. Nema me zeza, cijelo vrijeme u majnu bio dolje. What? What? Čekaj, si imao strength? Ne! Pa nisam mislio da će me ubiti. Znači, kakve sam fucking sreće, čovječe, dragi. Pa on je imao. Stekam se, joj, tako sam stekao vam bio, čovječe, dragi, večeras, to jest, u ovoj epizodi zadnja mapa, Ork. Nadam se da ćemo imati sreće, evo uzet ću Kit Warriora. Nadam se, znači, mapa izgleda prilično lijepo, odlično, igrao sam je par puta. Kako mrzim moje kokoši više. Da, dobiješ moć, daj ga meni, imam za enchant. Ok. Ja sam pao u rupu. Uzu si enchantera. I pao sam u rupu. Pao si u rupu? Da, ona rupa šogava, neko je spawn u rupu tu. I ljudi, izgubili smo našeg dobrog prijatelja u takvom kratkom roku, što će nam naravno dodatno otežati posao do dolaska na prvo mjesto, ali nema veze, Rikša je dobio Ender Pearlove, on će... Da, Bog je da umre. Zombi! Moj si. Tako je. Ajmo, jump. Ho! Tako je. Direktno unutra. Ajmo. Ajde Luka, šta kažeš? Jel navijaš za mene? Da. Ajde. Ne, imaš tamo onom go... Joj, kako me živciraju ove kokoši više. Evo. Pa čovječe, svaki put otvorim Lucky Block, one kokoši unutra. Pa boli me briga za kokoši više. U onoj rupi imaš diamond block. Dobro, neka. Ja sad trenutno otvaram... Živciraju me. Čekaj, je li to neko na ovom? Nije, dobro je.
Siguran sam, posve sam siguran da... Juj. Ne, to nisu lucky blokovi, to su unlucky, evo ga, vidi ovo. Ovo su ti unlucky blokovi totalni. Evo ga, lava sada. Pa što će još iskočiti? Godzilla, majke ti mile. Aleluja, nešto pošteno. Imaš iznad sebe imaš lucky block. Ma ima i dosta ovdje dolje. Čovječe dragi, kako je krenulo, evo ga, opet lava. Joj. Kokoši. Nema mi kokoši tu spominjati jer... Tu dole ovoj rupi imaš diamond block, dođi tu dole. Neka, dobro, smir se. Ja ću prvo da poberem ove tu stvarčice. Šta je tu? Jabuke. Evo može prijatelj moj, može. Jabučice su dobre i zdrave, to ti je za jesti. Da. I možeš onda jesti jabuke, možeš jesti, znaš što? Moraš jesti sve. Ajmo. Tu je neko. Vidi ga. On si posve misli da je siguran, ali nije. Full diamond je, full diamond. Vidi je tu, kopa dole rupu. Nesto je. Nema full diamond, joj nije nesto dole shift, ovo u rupi. Gradi si rupu, vidi ga. Tu dole. Ne, prošli si rupu, vidi, iza sebe, vidiš ovaj dirt. I tamo tuku, hodaj napred, još hodaj napred i vidi desno ovaj dirt. Desno. Desno dirt, ne tu. Taj. Leđa ti je, lijevo dole, vidi ga, ima diamond. A, to je moj. To je moj. Ali jedan je tu napravio rupu, iskočio je dole i sad lucky blokove ruši. Sad ću ja... U onoj rupi je. Sad ću ga ja pitati koliko je sati, prijatelju. Di si? Nema ga, šta lažeš? Vidi, a, evo ga. Vidio. Tu sam ga vidio negdje. Molim, ubio sam sebe. Ubio je sam sebe? Da, vidit će. Ispred tebe je creeper. Creeper, di je creeper, nema... Evo diamond blokovi. Sad ćemo mi uzeti diamond blokove. Misliš blok? Dobro, evo blok. Jesi sad sretan? Creeper, vidi. Pa rekao sam. Sorry što si mi rekao. Ajmo. Takoc. Evo imamo ovdje malo jednog lucky blokića. Sad ćemo mali blokić pokrenut. Ajmo blokić. Šta bi dao da propadneš u rupu, ne? Šta sam dobio? Odličan mač. Mačeta. To nije dobro. Ajmo. Sad se vraćamo u poziciju. Ajmo ljudi, ajmo. Dižemo se gore, idemo polako. Neko gore razminirava područje. To za mene radi. Da vidimo što ćemo dobiti ovdje. Trojica ti tu, četvorica ti dolaze na island. Jesu moji ili? Petorica, nemam pojma da li su. Jedan je tvoj. Drž se. Jedan je tvoj, ali tih ima četvero gore. Tu, ajde. Ubit će ovaj, to. Ajmo dalje. Još jedan ti dolazi. Evo ga. Ne, pije napitak, bježi. A to je moj. Ovo je tvoj. Ali bio još jedan otok. Jedan strand 2 potion, odlično. Jedan ti je gore, skroz gore na otoku. A, vidim ga. Ima stone pickaxe. Malo zalagalo, ali dobro. To je sve za ljude. Da vidimo šta bi mogli uzeti i iskoristiti. Ne treba. Sharpness 3 već imam. Ovo ćemo tu staviti. Strand 2 potion. Ko je to umro? Enemy team. Neko je umro. Da, enemy team. Daj, pogledaj ili ima koga u blizini da ga ubimo. Možda onom preko od oko oba dva. Evo ga. Tamo ćemo sići i se ih pobiti. Jedan ti je popio potion of strength, ima... to su... Jedan ti je iznad. Gdje je drugi? Iznad tamo gore na ovom.
ovo je za pobjedu. FTV. Ajmo, ajde. Nije dole u onoj rupi, vidi, tu hode naprijed i vidiš ovu rupu ti je ovaj kabel. Da, vidi ga. A, vidi ga. Ej, miruj. Moj si. GG. Pronašao sam kablet. Ja nisam. Odlična epizoda. To jest, odličan završetak epizode. Ništa ljudi, odlično. Završili smo epizodu sa pobjedom i zahvaljujem se Luki na tome što je prvi poginuo. Jadan Luka. Ništa, ako vam se ova epizoda svidjela, udarite taj like, komentirajte, podijelite se naravno, zaboravite pretplatiti, a do sljedećeg videa se vidimo. Goodbye.